فلا هادي له الحمد لله وشكر الله ونعمة الله وبركات الله وآله وأصحابه ومن والاه ولا حول ولا قوة إلا بالله ما بعد فاز له المتقون <applause> <applause> فقد الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله السميع من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون بسم الله الرحمن الرحيم قولوا اذا ضللنا في الارض انا لفي خلق جديد بل هم بلقاء ربهم كافرون صدق الله العلي العظيم وبرمنا سنة بالوحبيب الكريم ونحن ولا ذلك من Kita syukur terhadap Allah Subhanahu Wa Taala yang tak henti-hentinya kita mengharapkan mendapatkan yaitu rahmat dari Allah Subhanahu Wa Taala atas syukuran kita. Mudah-mudahan dengan kita bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Insyaallah mudah-mudahan kita mendapatkan rahmat dan makfirah dari Allah Subhanahu wa taala amin al alamin Salawat serta salam kita sejungkan kepada baginda kita Nabi Muhammad SAW Mudah-mudahan kelab dia kiamat nanti kita mendapatkan syafaat dia terus Marilah kita sama-sama untuk meningkatkan ketakwaan kita di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala dengan takwa yang sebaik-baiknya takwa menjauhi segala larangannya dan menjalankan segala perintahnya dari Allah Subhanahu wa taala. Tema hari ini adalah tentang kematian. Kullun nafsin dhaikatul maut. Setiap manusia yang bernyawa pasti akan mati. Semuanya akan kembali kepada Allah subhanahu wa ta'ala Semuanya akan merasakan Dicabutnya nyawa Dari malaikat maut Dan Allah memanggilkan kita Allah menghidupkan kita Lalu mematikan kita Dan Allah hidupkan kembali Maka disitulah kita dipertanggungjawabkan atas perbuatan-perbuatan kita di dunia Yang mana kita berbuat baik insya Allah di akhiratnya akan baik Yang mana perbuatannya buruk Maka di akhiratnya pun Allah akan balas dengan keburukan Maka tujuan kita di, di alam dunia ini adalah Bertemu dengan Allah Sang Pencipta Kita bertemu dengan Allah yang mana bertemu dengan Allah bahagianya tuan luar biasa sampai kenikmatan di surga kita lupakan dengan kenikmatan yang mana di surga tertera di dalam surat al-waqiah banyaknya kenikmatan keindahan di dalam surga namun ketika kita melihat berjumpa dengan Allah di akhirat nanti maka kita bahagianya tetap terhingga dan kita enggak mau balik lagi tu untuk ke syurga nya Allah Subhanahu Wa Taala. Bahawa di akhirat nanti yang mana setiap harinya ada jadwal-jadwal kita bertemu dengan siapa, siapa dan siapa. Dan yang mana di dalam hadisnya, yang mana di dalam kitabnya, bahawa di setiap hari Kamis kita akan berjumpa dengan Rasulullah SAW yang mana ini adalah pemimpin seluruh alam semesta bukan hanya kita untuk menginginkan Rasulullah tapi seluruh nabi-nabi untuk bertemu dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahkan umat-umat terdahulu untuk bertemu dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tapi dikhususkan untuk kita dah. dan yang kedua yaitu hari Jumat kita akan bertemu dengan Allah jadwal kita di bertemu dengan Allah yang mana kita ketika berjumpa dengan Allah di akhirat nanti maka bahagianya itu luar biasa nikmatnya Masya Allah hatinya bahagia maka bagaimana kita biar bisa berjumpa dengan Allah di dunia biar Allah berikan kebahagiaan dan di akhirat nanti biar Allah jumpai atau Allah berikan syurganya Allah maka kita jangan pernah meninggalkan ibadah salat lima waktu. Itu yang pertama. Salat lima waktu akan mencegah daripada keburukan, nahi mungkar, kemaksiatan. Apabila kita sudah salat lima waktu masih kita dengan tidak sengaja berdosa di hadapan Allah Subhanahu wa taala maka salatnya belum sempurna di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana agar supaya Allah melindungi kita dari keburukan, kefasikan, kemunafikan, kemaksiatan, maka perbaikilah salat kita di hadapan Allah Subhanahu wa taala dengan khusyuk. Jika kita salatnya dengan khusyuk, maka insyaallah kita kehidupannya Allah berikan kebaikan. Dan yang kedua Yang pertama solat lima waktu Yang kedua itu adalah membaca Al-Quran Dengan kita membaca Al-Quran Menghayati Al-Quran Membaca di dalam maknanya di dalam Al-Quran Maka Al-Quran tersebut Akan menjadi saksi di akhirat nanti dan akan menjadi penolong kita di akhirat nanti dan Al-Quran akan membawakan kita untuk di syurganya Allah Subhanahu Wa Taala. Yang ketiga yaitu bersolawat kepada Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, mengikuti sunnahnya Nabi Muhammad, walaupun banyak sunnah sunnahnya Nabi Muhammad, walaupun banyak ajarannya daripada Nabi Muhammad, satu kita ambil daripada ajaran Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yaitu berbuat baik atau ada lagi solat sunnah atau ada lagi puasa sunnah atau ada lagi kita berakhlak yang mulia yang sabar itulah ajaran-ajaran Nabi Muhammad kita ambil satu aja kita khususkan kita istiqomahkan yaitu misalnya dengan sabar apa yang Allah ujikan kepada kita apa yang Allah limpahkan banyak penyakit untuk kita apa yang Allah limpahkan yaitu masalah-masalah besar kepada kita maka dengan kita sabar mengikuti ajarnya Rasulullah mengikuti apa yang Rasulullah ajarkan kita mendapatkan pahala dari Allah dan mendapatkan syafaat di hari kiamat nanti <coughs> banyak banget ajaran dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang mana Nabi Muhammad setiap hari salat taubat kepada Nabi Muhammad SAW sudah ditakdirkan dan juga sudah dipastikan untuk masuk syurganya Allah Subhanahu Wa Taala. Maka para sahabat selalu bilang, Abu Bakar Siddiq ya Rasulullah, kau solat apa ya Rasulullah? Solat taubat. Bagaimana mungkin Rasulullah tidak pernah berbuat salah? Rasulullah tidak pernah berdosa di hadapan Allah. Saya tidak pernah melihat engkau ya Rasulullah menyakiti orang ini untuk umatku di suatu saat nanti. Rasulullah salat taubah untuk meminta ampun kepada kita semua yaitu umatnya Nabi Muhammad setelah dia tiada. Setelah Rasulullah sudah wafat, Rasulullah takut dengan umat-umat yang akan datang yaitu dosa besar. Makanya ketika Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akhirnya wafat, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sedihnya bukan main. Rasulullah enggak mengingatkan yaitu keluarganya, enggak memikirkan sahabatnya, enggak memikirkan keluarganya, enggak memikirkan istrinya tapi memikirkan siapa? Ummati, ummati, umat, ummati. Umatnya Rasulullah yaitu kita semua. Dan terakhir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang mana Allah Subhanahu wa taala menurunkan surat An-Nasr, "Idza ja'a nasrullahi wal fath, wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi fawajan, fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaba." Surat terakhir di uh, di Mekah yaitu tawaf wada atau haji. Haji wada, haji perpisahan. Rasulullah sudah merasakan yang namanya kematian Rasulullah sudah merasakan. Maka Allah turunkan ayat tersebut Tapi surat terakhir itu adalah surat Al-Ma'idah ayat 3 Dan di dalam surat An-Nasr bahwa Rasulullah tidak boleh panik Rasulullah harus tenang Suatu saat nanti umat Islam akan berjaya Suatu saat nanti umat Islam akan besar Suatu saat nanti yaitu pengikut Rasulullah akan ada kemenangan Yaitu umat Islam akan ada kemenangan Insyaallah mudah-mudahan dengan kita semua yang akan merasakan kematian kita bisa mengamalkan tiga tersebut yaitu sholat lima waktu beribadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala yang kedua membaca Al-Quran dengan khusyuk membaca maknanya artinya dan juga yang ketiga bersalat kepada Nabi Muhammad dan juga kita mengikuti apa yang diajarkan oleh Nabi Muhammad SAW. rajim بسم الله الرحمن الرحيم والعصر ان الانسان لفي غسل الا هم. الا الذين امنوا وعملوا الصالحات وتوسلوا بالحق وتوسلوا بالصبر بارك الله في ولكم في القران الكريم ونفعني واياكم بما فيه من الايات وذكر الحق وتقبل الله منا ومنكم تلاوته انه سميع عليم فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم الحمد لله الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وكفر صلوا عليه وسلموا تسليما كثيرا أما بعد فيا أيها الناس أوصيكم الله فقد فاز له المتقون يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد كما صليت على سيدنا ابراهيم ولا سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد ورد الله عن في راشدين سيدنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وأنت صحابة رسول الله أجمعين والتابعين جامعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وعنا وفي برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات اللهم سلمنا والمسلمين يا الله وعافنا والمسلمين يا الله وبارك وسلم ورضي الله تعالى صحابة رسول الله يجمعين يا الله اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار اللهم إنا عفو كريم تحب العفاف وانا يا كريم ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين عباد <applause> الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإذا يجب القربى وإنها من فحي والمكر والبغي لا يجبون على أن تتكرم من فضله وتكوى ولذكر الله أكبر كم الصلاة